Altın beşik halq teatrı Qırım boyunca gastrollerini devam ete. Bu sefer nevbet Rodnikovoye köyüne ve Zuya qasabasına keldi. Seyirciler içün Beş daqqa nefes spektakli taqdim etilecek. Mına şimdi kene anamnen babamnı körip, olarnı öpüp, qucaqlap, laf etip toysa edim. Bu menim içün beş daqqa temiz nefes kibi olur edi. Bu numayış çoqusı vatandaşlarımıznı ayrette qaldıra. İnsanlar ayaqqa turıp, sevimli artistlerini alğışlay. Spektakl vaqtında insanlarnıñ yüzlerinde em eyecan, em közyaşlar, em külgü peyda ola. Belli artistlerimiz Dilâver Settarov, Seytabla Memetov, Dilâra Acimambetova, Luiza Useinova, Emine Cevdetova, Gülnara Plancıyeva, Alim Ablayev ve Aliye Bekirovanen körüşüvni qaçırmañız! Rodnikovoye köyünde temaşa iyünniñ beşinde saat on sekizde köyniñ medeniyet evinde numayış etilecek. Zuya qasabasında ise Beş daqqa nefes iyünniñ on birinde saat on sekizde qasabanıñ medeniyet evinde kösterilecek.